Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, aherekejwe n'umutambukanyi wiwe, ahejeje gushika ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye, avuye hariya mu gihugu ca Gabon, aho yari yitavye ubutumire bushingiye ku bintu bibiri bikomeye. Ubwa mbere kwari guhimbaza umwaka uheze mugenzi we wa Gabon, nyene icubahiro Brice Clotaire Oligui Nguema, afashe ubutegetsi biciye mu matora. Ubwa kabiri kwari ukwigina, kwari ukwinjira inyubakwa ihambaye cyane y'amakoraniro yitiriwe Omar Bongo Ondinga, ikaba yubatswe ahitwa Cité de la Démocratie mu muji wa Libreville. Agishika ku kibuga c'indege, umukuru w'igihugu cacu, nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, be n'umutambukanyi wiwe bakiriwe n'icubahiro gikomeye, bakigwa n'umukuru w'igihugu ca Gabon, nyene icubahiro Brice Clotaire Oligui Nguema, nawe nyene ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Eka mbere baca barabaherekeza gushika aho babakiririye. Murumva yuko ari iteka ridasanzwe. Mu biringo bikuru bikuru vyaranze ibikorwa nyamukuru vyari vyajanye nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mu gihugu ca Gabon, harimwo gucacura igitambara, ikimenyetso cerekana yuko inyubakwa yinjiwe bwegu. Hakaba kandi rero n'ijambo ryavuzwe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Gabon, ijambo rikomeye cyane. Muri iryo jambo akaba yashimikiye cyane cyane ku bintu bibiri. Ubwa mbere, ibijanye no kwirimbura ku kiringo yari amaze c'umwaka ku butegetsi, ikiringo c'umwaka bivuye ko ariho yarahira nk'umukuru w'igihugu bwegu yatowe biciye mu matora. Bwa kabiri, yashimikiye kuri iyo nyubakwa nyene, inyubakwa ihambaye cyane, inyubakwa yatwaye umwaka umwe n'amezi 6. Mwumva yuko ari inyubakwa yubatswe mu mwanya muto cyane, ariko ikaba ari inyubakwa izotangarirwa n'amakungu, inyubakwa mbere biboneka yuko izoba iratiro. Ikindi kiringo nyamukuru twovuga ko caranze ivyo birori ni ukuja gutera ibiti. Abari baje bitavye ivyo birori bose, abakuru b'ibihugu n'amareta, eka n'abandi banyacubahiro, bagiwe imbere n'umukuru w'igihugu ca Gabon, baragiye gutera ibiti vyerekana ishaka bafise bari hamwe ryo kurwanya cane cane ibintu vyonona isi, byerekana ishaka abatwara ibihugu bafise ryo kubungabunga ibidukikije. Aho rero bariko nyene baraterera ibiti, nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi wewe yabaye rurangiranwa ku majambo yahavugiye, amajambo akomeye cyane kubazi kumva neza isiguro y'amajambo, kuko yabwiye abo bari kumwe ati: "Naho rero muhejeje gutera umwe umwe igiti, umwaka uheze umwe wese azogaruke ngaha nyene aze kuramutsa iki giti yateye, kugira ngo acereke ko agikunda. Ataje kukiramutsa hoho kizoca canka gukura." Abumva neza amajambo barumva yuko ari amajambo akomeye cyane. Abumva neza, abazi neza ingene nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye akunda ibidukikije kandi ari umuhizi mu vyo kurwanya inzara, ngira ngo barumva yuko iryo jambo ryari jambo rikomeye cyane. Abari ngaho bose bakomeye amashi. Hambavu rero y'urugendo y'ivyari bimujanye mu rugendo nyamukuru, nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Varisito Ndayishimiye yarabonanye n'abandi banyacubahiro bahuriye ngaho, harimwo n'abakuru b'ibihugu. Yarabonanye n'umukuru w'igihugu ca Sierra Leone, nyene icubahiro Julius Maada Bio. Nk'uko muvyumva rero, urwo rugendo rwabaye urugendo rusubiye kandi kwagura imbibe z'u Burundi mu bijanye no gufashanya n'amakungu, mu bijanye n'imigenderanire. Ni n'urugendo kandi umuntu yofata nk'icigwa, icigwa kivuga yuko iyo abantu bagiye hamwe bashobora gushika kure, iyo Afrika yiyunze ishobora gushika kure. Muribuka yuko igihugu ca Gabon cari cafatiwe mbere ibihano n'amashirahamwe arimwo n'ubumwe bwa Afrika, inyuma yaho muri ico gihugu habereye gutembagaza ubutegetsi. Ariko inyuma yaho bigiriye mu buryo, inyuma yaho. Ico gihugu kigarutse mu nzira ya demokrasi inyuma yaho abenegihugu baho bumvikaniye. Murabona yuko mu kiringo gitoya cane bashoboye kugira ibintu amakungu ashobora gutamarirwa. Iyo nyubakwa ni nyubakwa itari bwigere iboneka uko ingana n'uko isa muri ico gihugu. Akaba rero nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Gabon yavuze ati: "Nimba dushobora kubaka inyubaka nk'iyi mu mezi 18, none nko mu myaka 7 hoho twoba tumaze kubaka ibingana iki?"